his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Takumananso pano patiyankhule na Ambuye lero ndiloweruka pa 13 August chaka chino cha 2022. Mawu athu lero Ezekiel 18 ndime yoyamba kulekeza 10 kupitiliza ndime 13b mpaka na kupitilizaso ndime 30 kulekeza 32. Uthenga wabwino Mateyo 19 ndime ya 13 kulekeza 15. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhaleso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga analembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Anthu ena ankabwera ndi ana kuti Yesu awasanjike manja ndi kuwapempherera. Ophunzira ake nkumawazazira. Koma Yesu adati, alekeni anawa azibwera kwa ine, musawaletse. Paja ufumu wakumwamba ndi wa anthu otere. Atatero adawasanjika manja, kenaka nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Tilekeni Tiana tibwere kwa ine, tilekeni Tiana tibwere kwa ine, kuno kuli Ambuye, Ambuye abwino okondana. Kuno kuli Ambuye, Ambuye abwino okondana. Tilekeni Tiana tibwere kwa ine, kuno kuli Ambuye abwino okondana. Uthenga wabwino ukunena mwatchutchutchu nkhani ya ana. Timafuna tigawaneko lero za ana. Timakamba inde masiku ano a utumiki wa ana, Holy Childhood, kwathu kuno Augustine ya Lilongwe tilitose ndi zinthu zofunika kwambiri. Ndipo tikuyenera kuzisinkhasinkha mozama. Ambuye athu Yesu Kristu tikaona mawuwa akutsindika pa zomwezo. Alekeni ana abwere kwa ine. Ufumu wakumwamba uli wa anthu otere. Ndipo ana aja adawasanjika manja. Inu ndi ine tikumbukire kuti ukulu uli apo sikuti tidangogwa ngati mana nkungofikira abambo, amayi, kungofikira hayi kanda episkopi, kungofikira pano ndi apapa, kungofikira hapa nali ndi banja uja, hapa nali ndi ana. Tidachokera nthawi inake kwa makolo athu nafenso mayi athu adayima kuyembekeza ifeyo. Ndipo tikamakondwerera andabadwa tsiku lakuti birthday tidziwe kuti nthawiyo tidali kenakake kosayankhula kongolira nga kumayamwa pang'ono kukula. Lero tili pano. Ndipo tidziwe ndithu kuti mwana aliyense ndi mphatso ya mtengo wapatali. Powunika zimenezi tikumbukire kuti kulera mwana kukuyenera kuyambira patali. Mayi akangoyima, iye mayi ndi mwamuna wake akumbukire kuti pamenepo alandira kale moyo wina umene inde sunatulukire ku dziko limene tikuliona inu ndi ine, koma moyo uja m'dziko la mayi yake wayamba kale moyo. Ndipo chimene tikuchita ifeyo tili moyo fe akuluakulu tidziwe kuti panopa inde ndikuwaona amuna anga, mkazi wanga, koma tidziwe kuti takhala kale atatu, tikungodikira nthawi yakuti wachitatuyu aonekere ku dziko limene tikulionali. Koma mdziko la amayi yangawa, mdziko la mkazi wangayu, moyo wayambika kale. Titsindike, life begins at conception. Mayi akangoyima moyo wina wayamba kale. Ndipo kulera mwana, kusamala, kuchengeta mwana
kukuyambira pa nthawi imeneyo mayi wangoyima, conception has taken place, let's begin to rejoice, we are receiving a gift of a child, and let's begin to already taking care of that child. Diet kuyenda bwanji, akudya zotani amayi, ndicho linga chakuti mwana uja human development mamayi wake zibwere, ma nutrition zofunikira zibwere, the brain should be developing bwino. Kenako yakwata nthawi wachira mayi ng'ang'a, wabadwa mwana, taona mwana, tikondwerenso. Ayi, mphatso ya mwana ayamwe mu nthawi yoyenera bwino timusamalire. Akukula momwe timachitira mundithu, kumudyetsa zoyenerera, kaphala zina zotero kandi chani, iyayi kukwawa da pang'ono nazare apite ku sukulu bwino. Ndi amene tikamutchule lero kuti abambo akuti, father akuti, sister akuti, Mr. uje, Mrs. uje adali mwana uja. Ndiye kulera mwana sikudikira kuti akule kale, timanena kale pacha kuti timaongola mtengo ukadali waung'ono. Timanenanso kuti mmera mpoyamba. Timanenanso kuti fodya mkunazare. Timusamale mwana pamene mayi wayima kumene, miyezi yonse ija isanu ndi 9 tipitirize kusamala mwana, pakupatsana mtendere pa moyo wathu, kuyesetsa bwino wabadwa mwana timusamalire. Tilekeni Tiana tibwere kwa ndani kodi? Kwa ine. Ambuye Yesu akufuna kuwasanjika manja ana athu. Ali mwana choncho mwanayo tikumbukire moyo wake wonse, body and soul. Kuti tamuyambitsa tili tonse mwana akukaphunzira ndi anzake ku chalichi. Tamuyambitsa sukulu mwana akukaphunzira ndi anzake akulowa mkalasi. Tamuphunzitsa kupewa umbombo, tikumutcholera nthochi kuti agawane ndi nzake. Zonsezi zofunika ifeyo timuthandize mwana kuti akule bwino. Kenakonso m'bado wa lero tiumvetse ndi m'bado umene pamene tikudikira ndithu kuti mwana abadwe wamba kale kuona kuti amama nthawi zina ali pa phone, ali pa WhatsApp, ali pa Facebook, ali pa chani. Ndi m'bado umene uli too fast, umene ukumaganiza zina zija zodabwisa zomati kodi mwana uyu nzeru izi ndeziti. Mama madala Augustine tabweretsa ndikukozereni foniyo apanga ino zukhala bwanji. Anatiuzapo ena atenga mwana wawo ati tufuna tikapange meja malo, poti tufuna malo anyuani, atenga munthu ayayezeze. Mwana anangu adadi tabweretsa foniyo, muti muyesa malo zili momwe mukamfoni muzimene mufuna muyesezo ndende ndizimene anayesa aja. Zukhala bwanji. Why am I saying this? Ndikunena zifukwa chani? Ana lero tivomere makolo kusintha kwa nyengo, kusintha kwa zinthu. Ndipo tikavomera kusintha kwa nyengo ndi zinthu kumeneku, ife tikadzichepetsa ana aja atiphunzitse zina zimene iwo angathe kutiphunzitsa, ndipo tipange adapt. Ifeyo tioneka ngati tapusa inde, koma tichenjera chifukwa tikhala tikuyenda ndi dziko bwino ndi zimene ana athu akutiphunzitsa. Kenakonso titengerapo mwayi waphunzitsana aja kuti inde mafoni wasimuti palizi pafonipo mpasotu pakuyenera kukhala baibulo ti pafonipa, pafoni pasotu pakuyenera kukhala tu nkhani zochokera ku Vatican, pafoni patu pakuyenera kukhala nkhani za radio ali nafe, za radio Maria. Pafoni pomoti simuonapo abambo akulalika tiyankhuleni Ambuye, simuonapo nyimbo za abambo, moti simuonapo zina zake zabwino, tagugulani mesa muti kumakhala Google aone zimene zija, azindikiranso kuti zimene ali nazo technology, makompyuta, mafoni ali nazozo azigwiritse ntchito polemekeza Mulungu, azigwiritse ntchito pofalitsa uthenga wabwino. Chaka chino mutu wa mulungu wa chikhulupiriro, mulungu wofalitsa chikhulupiriro za bungwe la apapa PMS, mabungwe atumiki wa apapa, atikumbutsa kuti mudzakhala mboni zanga kumalekezero mpaka kumalekezero a dziko lapansi. Iyi ndi nthawi ya kuti pamene tikulera ana athu, ana ang'onoang'ono achinyamata, yakwana nthawi yovomereza kusintha kumene kulipo, komanso yokhala tcheru kuwakumbutsa anawo kuti sikuti tu ukakhala katswiri wa foni ndiye kuti you are super kapena you are above God. Ayi, foni yo, kompyuta yo, technology yokunenayo inde zikuoneka ngati ndi nzeru za munthu,
koma technology imene ili munthuyo, koma munthu adamulenga ndani? Mulungu. Tiyakumbutsa ana athu kuti munthu ndi wanzeru, koma nzeru zake sizingapose Mulungu. Tiwakumbutsa ana athu kuti munthu ndi wamphamvu, koma mphamvu zake sizingapose Mulungu. Tiona ndithu kuti pang'ono ndi pang'ono ana aja tiziyendera limodzi, tizikhala nawo limodzi, ndipo masiku ano ndi wapanga ana athu kukhala anzathu. Our children should become our friends. Our son to become our friend. Our daughter chimodzimodzi to become our friend. And more to that daughter to become our sister. That son to become our brother. Tikatero sitataya ana athu, iwonso satitaya. Koma tikagwiritsitsa zakale zongoti basi chilichonse mwakuti, paliponse kaukali, paliponse mwakuti, tipezeka kuti tikuthawana nawo ana athu, mpaka na zina ndi zina zimene tikuyenera kuwathandiza, takanika kutani kodi? Kuwathandiza. Nkhani tisayiwale, tilekeni Tiana tibwere kwa ndani kodi? Kwa ine. Ndipo Ambuye adawasanjika manja ana. Ife tisakhale ngati ophunzira aja kuti tiazazire ana, hey go away, hey mwakuti. No, tiwakonde ana athu, tiwachengete, tiwasamalire ana athu. Kupitirirapo, sitonse amene tikulera ana amene ali biological children of ours. Tilipo ena amene tikulera ana abale athu, ana anansi athu, ana ena ndi amasiye, typically orphans, bambo mayi anawasiya. Enanso mwina palibe chibale cha magazi, koma tikuwalera chifukwa kuti mayi awo anali bestie wathu, bambo awo anali bestie wathu. Tikumbukire kuti nawonso ndi ana amene akufunika equal treatment and love and care. Tizichenjera abale ndi alongo okondeka, timanena kuti ili ndi dziko, ndipo dziko lozungulira. Ndipo pamene dziko lili lozungulira, mwana wathu tikamuchengeta momuyeka udyo, nkumamugwiritsa ntchito wamasiye, zimatembenuka zinthu. Wamasiye uja ndi amene tsopano adzakhale bwana, ife nkumakachonderera kumagwada kwa iye. Wathu uja atasanduka chimbalangondo chifukwa tidamuononga tokha, timafuna kuti iye azioneka boss, iye azioneka big, azioneka bwana, koma uyu wompezayu kapena uyu amene ali wa mzangayu, wa mbale wangayu, ntchito mwakuti. Now you are training mwana wina muona ngati mumpanga nkhanza, osazoza kuti mukumpatsa mangolomera odzimira paika. Mukutrena mwana wanu mufuna akhale bwana lero, osazoza kuti mukumpatsa ukapolo mawa. Let's be careful. Tikhale cheru pamenepo. Mwana aliyese tampeza nyumba, mwanayo sikufuna kuti yeye akhale wamasiye. Mwanayo sikufuna kuti adangochimwitsidwa amayi yake, mwanayo zachitika kuti wakula akusowa bambo ake kuti ali kuti. Sikufuna. Mwana aliyese mwa iye muli mzimu, mwana aliyese muli moyo ndithu umene amamva kuwawa ngati munthu wina aliyese. Ndipo tikamapanga mistreat zimakhala mmutumu, ndipo mpaka namapezeka kuti nthawi ina ake zinthu zalakwika chifukwa kuti mene tinamulerera mwana uja. Tiphunzire, tilekeni Tiana tibwere kwa ine. Ana onse ndi athu, ana onse ndi ali m'manja mwathu kuti tiwatani kodi? Tiwalere. Kenakonso kumapeto kwa zonse kwa ife ana, tiyeni tinyadire moyo tinakali ana, tilemekeze makolo, tilemekeze anzathu amene tikuwaona lero, amene olo tadziwa kuti mwina iwo makolo awo anamwalira, kaya mwina sadziwa kuti makolo kali kuti. Tiyeni tiwalemekeze anzathuwo, zamawa sizidziwika ziyatanena kale. Komanso pamene tikukula, anyamata atsikana, tilemekeze makolo, tidziwe kuwalemekeza makolo athu. Komanso pamene tikukulapo, misinkhu yathu tikaonanso Tiana tina talero, tisayiwale kuti ifenso tikuchokera komweko. Ndife amene tingathandizenso kwambiri makolo athu kapena agogo athu kuwaphunzitsa ana alero kuti Mulungu awakonde, kuwalalikira kudzera mu matekinoloji tanena kale aja, ndi kuwathandiza njira zosiyanasiyana. Kumapeto kwa zonse kwenikweni, pamene Ambuye akutsindika kuti ufumu wakumwamba uli waotere, angofuna kutikumbutsa tonse kuti ndife akuluakulu inde, takalamba inde, tikapa middle ages katiliza kazingati, koma mumtima mwa munthu aliyese mukhale umwana, mmene mwana amadziwira kufunira makolo. Ife tifune Mulungu, tidzichepetse, tilape machimo athu, tidalire Mulungu nthawi zonse ndi chithandizo chake.
amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love